Ki khubor ka Batesi TV. Ka undi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Uba aresta majau ubala trailer kumbasan ni Rustem AA kumugait hakashnong nong riat banyalam lenti yikinong jingok kai perthei uliat ho ba ula yoi yikajingyap jong raja Raghuvanshi bagatinja rangai ka kurim jong u ka sonam nikilar pathai kubor ki bala pathai jingtip halor ka jingja haki YouTube hakajinga keren berunong lum kubor ka Batesi TV uba aresta majau ukintu yikinong jingok kai perthei ki bawana bar ka jella bagi David ben Shim yaki guide ki banyalam lenti namar baka lenti ya shakashno nongriat kiri badap de kiriat kiram baka ba shimpor ki kentaban poi shaka jingking juri kabla kring hadu kata yaki nong jungok kai perthei Islam tla di dukannya. Ngadang Islam. Islam. Di kumno kayo kita kis Islam. Kayo kita Islam ti kabun bun hi long ngadang siyang dang panay basipaw ngadang siyang. Di hakasisi kan ngot kitores Ni kata su antatin. Ni kata ti lam nyo supi. Di kumno kayo ba joki. Kayo te Yalong hi habaya siyang kami babun ginong late ng wan kami bun kitoris. Di hadin ka to jingja hang ni pilayo sumo try. Siya Kumno hadin ka turu kumno kayo joki pa. Ka yaj baji kumju ka bun ba kitoris ru. Kadang ya binjo. Kitoris Ka ki bun. ta ya ka yo ka hat joki. Dalele than itu tambadan kisni baduna dan kisni babun. Nong takin. Long ka kham kata ipi ka to ka jingja ni am. Ngi shani long ka shata la long la ka jong ni shani la ka jong ti kitu shani da ki wan ki kisingan ti shani. Shani kalan tiyaj nang ka surok kalan tiyaj nang ni shathi ru ka singan. Lele ra shani. Abun kinong ak shathi ru bun, kinong am shani ru bun, kinong yaj kinong yeng ru ki babun. Kasingan pa kita ris man ya shani hadu namit na ru ki man ya kisingan pa. Di video semua am sipam to jingja. Iya Dan sneo. betu kana sipam to jingja sini. Siya pa jaha ki ni ki mobile. Di bidan ni ban halor to jingja. Kumno. Karai ka long day nakadaw yu taray ka hisko kumno halor to jingja. Ni ya kata tingin la tipi. Ni shani ti siya tay kalong kumno kaman kumno. Na ban tipi. Kalan tiyang ru kalong kumno. Long intip kanya kata. Sani patasingan. Shani te kasingan. Aristan majau. Pitaray kumi Kumni ju ya lam tulis kumni. Gai kum gai. Tila kanu la simpor pi papla tray kam. Dang kanu tanggal dang sus. Kum tahi san sinem rusna. Pisang kan mau kan nungut taray. Kan masuk pi la bun deh. Tepor pa pisang kan pisim. Kum tu don gam hang nim don kawan fix deh. Long la ka jong kan don bi ai pras pa mai cejar. Dan ai san sepakat kum kadar nih. Kum ka jing ai tulis. Pisim sikli brio ne. Ya, misim grup baik. Kanu pisim nani setisa. Ke don kapal terus ki ai cejar ai pras pa ai nyos pa. Pisim dorsni ne pisim. Grup baik deh. Misim si grup baik tu kan. Te kani wajan ni pi banai pang. Subna YouTube baik kum tu. Dim tip dah. Te lara ki bri wan sini ki dei long ki dei ban sim guide ne. Kidi besim kaj nak kalau di kalau ki teng per pelirum ni kelak ban ur kelak ban hab tip sana. Te pi penbor ki na ki wan. Ya mi kata teman penbuat te kamlong. Kalau ngisu keli dah ki trek te teman penbuat pak kami hab ni. Ngisu keli ki trek sim kaj ni kim trek. Pen i kajing ganti banyak kan. Te ki babon ki bawan hadu menta ki bon ki basim ne ki bamsim. Ka kidon ki basim kidon ki bamsim. Hadu menta ki bawan kam. Kidon ki basim kidon ki bamsim. Yang tengok keli kum tu teng kim sim ne. Long gi nyimpan bar lagi. Kamu kacau kamu ni. Te pi ong ye ki tores ki. Ketulis ki insya tinggi kidi ban sim kaj kan maka kadang ka safety jungki kan buat bakia aja kan jaka kanti. Kamu kata kanti ko jengai kanti kalau. Lagi lawan ur hab lagi tight teng ki plot. Kum ta kan. From the hills of the east, a new voice rises,
Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.